Ya comam Dios wachkulal hiban comasani lid un tiempo al ti eswishta keshwana san kalbaita al cheshil chahi. Ait hun berti kokuis kane comam Dios yetok chivoche con kan habiban hun salmos chialontek yiban ebane ma wachnabal tolmo yapne oxatak Dios. Atu hilis kane comam Dios yet hun cholanilti by salmos 15. Shanayutu wartachamaha bis kane comam Dios yet un cholanilti hachwishtak alachwana. Salmos 15, 1 al 5, Shi isqaneh comam Dios ashkati. Mamin Jehová, makcheleb chiheka hayek vaya templo, makchel chiheyay hek bay tzalanyet ayilal, asan makchel ikemayach, kalwach isyun ben, tolqaneh yel chialin masan ilkul, amak amchinawi ahkaneh, tamwalchiet neh yamigo, tan walchiyal umaleb kahanek atan amak chiyintagne elmak intagne bileloh mamin palta chitzaloh yetoheb ayelapnoh yulsat amak amchik eshisti chik alyunse chiyala kashkal chikanyalan yuh amak chiya tumin yin kam yuka kashkam chichon ba yin le ti testigoal yin eptol kam ismul amak ashkatu isbeibal yel wal kambaqin o aik ayor au khab komam Dios chaya shilal yiban isqane chihilietun cholanilti eshwishtaq kaleshwana ayechi konaoni kalkokuyuni yiban setal chial isqane komam Dios yethun cholanilti eshwishtaq eshwana akaiti chilcha hun makan choshbanileh yin español chik figura retórica interrogativa. Atzetal chalel apnohun chik figura retórica interrogativa tolayin hunok versículo ay hunok mahan isqaneh comam Dios tolaik an lebal chia layi kastolaik apashispachzil hunsan an lebal tu. Aye chihilon bay versículo 1 eswishtan keshwanab acham rey David chi apneok satach comam Dios kashchiyak onisqan lebal kashchialon ashkati makchel chiheka hayek vaya templo makchel chiheyay hek baitzalan yet ayilal asha bay versículo 2 masantagal versículo 5 abaitu acham salmista David chilatztek machicholtek iskulbal heb anematol wach nabal moh yapneok sata Dios paltatalakushan chanapash ashkati paltatzet wal yuhshin shantola cham David chicholte qiskul bal hunsan anema wachna baltu ma hun anema wachna baltu talah kachipashok tish yuhalti achwishta kachbana yuhtola yulis tiempo al cham rey David aeb konob Israel kawal chi el kaneb yintach komam Dios manak aneh Dios chi yiqeheb kamchiao keb kulin komam Dios abay komon Dios abay yechelej atuchiyay baeb kawal chiet nelebis nabal seguramente kawal hohtaq isyabishaleb konob Israel tolshivil el mashbete bien mosehal mashbete bien preso al bay hunok shatroch konobal zetwal yushan jibeti que bien preso al chana yuhmi tol yiqeme bay komam Dios yuhmi tol wach isnabaleb satach Dios yuhtol chiyintach neh kaneleb komam Dios yuhtol kaupit isnabaleb shanayutu chibech leilo yineb yuh komam Dios shanayulis tiempo al cham salmista David ti aeb konob ti kawal kamchiao kep nabal yin komam Dios kawal yob chiyute bis beibal shanayutu chiok anlebal kaiti yuh cham salmista David chalon chamashkati mamin makwal chel moh yokin aila la sata ahí en español shiashkati el que anda en integridad paltatzet chale la pokun qaneh chijon integridad ahun qaneh ti chititu kin hebreo chial el apnog hunok makchel kam istak nakhil hunok makchel kawal tohol hunok makchel kawal wach isnabal hunok makchel tol kawal wach is beibal aton chale la pokun qaneh integridad asha yin griego chial el apnog heb yiqem yin wat ilal honesto shin español ahumakchel tol kautojol isnabal
Kastol yainagil chiut ba. Heb anema tol iqem ba isqaneh komam Dios. Atum waleptu tol chitzaloh komam Dios yetok eshwishtach eshwanab. Amakchel kawal kais bei balashkatu kawal chitzaloh komam Dios yetok. Lanan kok anhab yibaneb anema washnabal tol mohyap niuksatach komam Dios. Lanan hilo humba belkul balej shiashkati heb yiqem by Dios. Asha en español shiashkati el que anda en integridad. Hun shayet iskap bei balej, hun shayet iskap kul balej shiashkati heb wach isyun ben. Asha en español shiashkati el que practica la justicia. Tsechiale la mojunti eshwishtach eshwanab ayechko beikul nenel hunkane wach isyun ben. Ajunti ayalon yetoch ko conducta, ayalon yetoch ko carácter, ayalon yetoch ko buen testimonio, shantolin ko anjo valche ashkati wach isyun ben. Chiale la pnoch tolahun anema chibei balne to holal. Atsech el yunen humak chelti amch etashun okshamak chel yuh. Ahun anema wach isyun benti. Kam kal sayo owal, kam kal kakleh bail, kam kal yob kulal, kam kal chichon kulal ayukinis nabal, kawal wach kal sech el yuneni, kastol chitzaloh ma sanil anema kapasietok, yutolahun okmakchel wach isnabal, kawal chitzaloh anema yetok. Palta ahun okmakchel yob isnabal, ahun okmakchel yob isbeibal, shinta chitzaloh anema yetok chana. Am chitzaloh anema yetok tzet yuhtol yob isnabal. Akshan wal komam Dios eshwishtach eshwanab. Kawal am chichakul chameb anema tol yob isnabal. Tol yob isyun ben. Tol awaleb chibeibal nento holal. Aton waleb tu chichakul komam Dios. Ahí en español shiashkati es aquella persona que es guiada por el Espíritu Santo. Una persona madura espiritualmente que puede practicar, que puede vivir en la justicia. Aton walhun makchel tol insha isnabal kastol ikhbabil yuhcham Espíritu Santo, aton walhun tu chije beibal nentoholal. Efesios 5:9 Shi chama apóstol Pablo ashkati chialon inis carta bayeba Éfeso tayel ayon shaokin sakinal wadrokab chihut koba toholokab kal chihut konabal asanokab tsetal yel chihala kokuy koba hunen hunsan setol kawal waryul sat Dios mancha hayak okoba shol hunsan setal chiel yunen yetyul yiban inal Heptol yob isnabal, yuhtol atzech el yuneneb, kauk am habor yopiso, mano hablahan och chihut konabal, ashkaeb aitoch sholk inal, shi isqaneh komam Dios, eshwishtach, eshwanab, el que practica la justicia. Shi chama apóstol Pablo ashkati tayel ayon shaokin inal. Makchel hun chiao sak inal ayon chana achwishtach achwanab, aton komam Dios, aton Jesucristo, yutola Jesucristo, mashialashkati, yo soy la luz del mundo. El que me sigue ya no andará en tinieblas, hay en ti sak inalin. Amakchel chitzak los wintak, masha ek habeb sholk inal, a Jesucristo, lanan anhabi, de manera figurativa. Lanan yalon cham, tolsak inal cham. Asha ebietul yiban inal tishi, lahan ashkak inal tolman shekelog. Shana yuhtu acham apóstol Pablo chialashkati, tayel ayun shaokin sak inal shi lanan yalon yuh Cristo, yinun shak aneh chihalashkati, tayel yunin alon shak Cristo, yo walil chicheklo el kulbal Cristo hin. Wach isyun ben. El que practica la justicia. Un yetis yosh kul balej, ma yetis yosh na balej, yeteb anema wach isnabal shiashkati,
tol asan qaneh yel chiyalin más aniliskul, que habla la verdad en su corazón, tol awalhun anematu, kawal tol asan setal yel chiyala, kamokle tealin, kamok kapsatilin. Aeb kapsat sech elyuneneb kapsatu, eblekti sech elyuneneb, aeb ayo kapsatilin, asan kalyin istieb ayhunok setal, palta ayin ispishaneb, yin isnabaneb, aytetlanan yewan kuen ayeb, man yelok chiyaleb, kochawal yel chiyal chihabeh tutun chitek basha ayaloni, palta titol ayo kapsatilin. Ay makchel chibeibal nehlek tial, tutun kawal chihan chutba, kautek an chutba, kashchialon hunok setal, palta atsetal chialtu man yelok, lanan yak on lek tial. Ahunsan anima kaitu isbeibal ashkatu, kawal kam chichak ul komam Dios. Atsetioche komam Dios in hunok makchel tol choksatak cham yin ayilal, a ton waleptol, asan qaneh yel chiyalin más aniliskul. Ahí en español shiashkati, el que habla la verdad en su corazón. Tzetiuch shantol ayin kopishan ayhun yel alil tu eshwishtan eshwanab, yuhtol ahun sak inaltu, yuhtol a Cristo tu, kahan shaok yin kopishan. Porque el corazón es el centro del ser humano. Awal yin kopishan, awal yin konabal shtithun oxetal kashchihuneni. Shan yo walil tolatzetal yel chihales wishta reshwanab, yuhtol akomam Dios kawal chitzalo yetoch makchel yel tsechiala. Shin español ashkati, la verdad es un principio bíblico. En otras palabras podemos decir es un patrón bíblico. Y además es uno de los atributos comunicables de Dios. Porque Dios es verdad. Por tanto, nosotros, como hijos de Él, tenemos que practicar la verdad. Tenemos que decir la verdad. Tenemos que andar en la verdad. Recordemos, amados hermanos, que la verdad es un patrón divino. Nuestro Señor Jesucristo dijo en Juan 3:21, pero el que practica la verdad viene a la luz para que sus acciones sean manifestadas que han sido hechas en Dios. Apualialones anes komam Dios eshwishtak eshwanab. Tolamak shel walyin chitito kun verdad tuma, hun yelalil tu, aton walyin komam Dios. Ahí en español shiashkati, tola hun verdad tu es un principio bíblico, kastol is atributo kapash komam Dios. Yuhtol a komam Dios, kawal santo cham, kawal tohol cham, kashiel kalsechial cham, shanayuhtu yo walil kaituk apashtet al chi ay jijin kaituk apashtet el juneni eshwishtag kaleshwanab a Jesucristo mashialashkati a makchel tol kawal aisha ok yin sakinal yo walil chi cheklo el yinis beibal jun sakinal tu shis ganes komam Dios eshwishtag eshwanab ayuha beibal ayuhin beibal Humberg al chonyiluk anema, Humberg al choncheklo eles wishta geswana, ayuhak anhabi, ayuhek habi, Humberg o hachilla yokoch, set makanil anema elach. Nuestras acciones, ahun kanech con acciones, aton yin setal chiel huneni, yin setal chiel haloni, yin setal chiel kobei balneni, Humberg chicheklo elo, Humberg chia, reflejar hin es wishtak kaleshwana tatol yel ayon shek in yel aliltu tatol yel awal hun sak inaltu awal hun tohol altu awal hun yikemaltu ayok hin shanayutu es wishtak eshwana
Ahunyeti sios kulbaleh, heb anema tolwach nabal, mohyap neoxatak Dios siashkati, aton walep tol, asang aneh yel, chialin ma saniliskul, kamkal, okyin, akohle tial, kamkal, okyin, keshank ulalil, ka walwach isnabal. Eswishta keshwanab, lanan yalon Dios, ayon tinani, tol chico bei balnehun santi. Yuhtol ayet kun tiempo alti eswishta keshwanab, shibil makchel tol ayok maineh baelyin. Shibil makchel ayok luesneh baelyin. Shibil makchel ayok iyo ahkan baelyin. Shibil makchel ayok yob nabalelyin. Man yike mokbayis kuybeh Dios. Tol awal isnabal yulye chiya balneh. Tol awal zetal oktitin isnabal aokyuneh manak zetal chialkaneh Dios okyikeh. Shanayutu eswishta keshwanab ahunsan bei balhe ashkatu. Kawal am chichak ulkomam Dios, especialmente ayon yunin alon chamti, ayon creyente on shaonti, yo walil war chihut konabal, yo walil war chihut kobeibal. Akomam Dios eswishta keshwanab, santo toncham, tohol toncham, war cham. Shanayutu ayon is yunin alon chamti, yo walil war chihut konabal. Yo walil war chut kobeibal. Shicham apóstol Pedro ashkati by primera de Pedro 1:15. Achamak autenehon shashkati. Kawal war cham. Kashkam habok ispaltail. Ashka okap chamtu. Kayesh okaptu. War okap kalcheyute ba. Yuhtol chial yulch an tzib bilkan ashkati. Wachk al cheyute ba. Yuhtol ayinti. Wachk inkal. Shi. Eswishta keshwanab acham apóstol Pedro lanan yalon chamashkati. Acham mak autenehon. Mak shel chon auten. Okyunin a los dioses, hermanos. Aton comam Dios. Aton Jesucristo. Kastolacham autenehon tushi. Kawal wacham. Kamhabok ispalta ilshi, kamhabok istak nakil. Shantola wal hunsan zetal chil chahin Dios tu. Yo walil akapash chil chahin ayonti. Yo tol aisha ok bi Cristo hin eswishta keshwanab. Shantola cham apóstol Pedro chia bina yuchan ley mashala y kambay konob Israel yet paisha shantol chial ashkati chial yulch an tzib bilkanoch lanan yalon yuh el libro del Levítico wach al cheyute ba yuhtol ayinti wach in atzetal chioche Dios hin aton wach bei balej aton toholal aton iqemal yutol shik apashbay Hebreos 12:14 chikama beni Shiashkati ak ekeyi peyay hiyin hun kulal yetoch masanil anima ak ekapasheyip yetwar war cheyute beibal yuhtolae manwatrokis beibal mah yile yincham hahawil awales wishta keshwanab yo walil chonay yin yelalil. Yo walil cha practicar junchi justicia tu. Yo walil chiha practicar junchi con integridad tu. Yo walil chico beibal ne junchi con verdad tu. Yuhtol ay manwarris beibal te chi eswishta keshwanab. Mahjilo ke bien cham hahawil. Tayonti a unsan common beibal chico beibal neh. Walin yel mahilogin chamhahawil Jesucristo. Shanayutu eswishta keshwana ayon creyente ondi. Yo walil war chihut konabal. Ayon creyente ondi mano kablahan ok chihut ko beibal ashka bietul yiban kinalti. Yo walil chicheklo elhin tol ak shako beibal. Tol kahan sha ok Cristo hin. Shanayutu acham apóstol Pablo chihek kapashna creyente Roma, atacalealon by Romanos 12:1 shiashkati,
Por tanto, hermanos, tomando en cuenta la misericordia de Dios, aquí hay una petición. Les ruego que cada uno de ustedes en adoración espiritual ofrezca su cuerpo como sacrificio vivo, santo y agradable a Dios. Lanan kokan habi yibaneb anema wach nabal tol moh yapneok satach Dios, moh yapneok bais templo Dios, moh yapneok bait salan yet ayilal. Shanayutu acham apostol Pablo lalon yalon kaiti es wishta keshwana chintewi wal ayesh yashkati tolayet chesh okin ayilal. Okanech satach komam Dios, ashka hunok ikis shahambal tol kawal wach satach komam Dios. Yutolaechon apnuk satach komam Dios in ayilal es wishta keshwanab. Choktukan komam Dios, yin kobeibal. Choktukan komam Dios, yin konabal. Awal hunwunin alti. Kawal chintzalo yeto, yuhtol yikem, yuhtol wach isnabal, chibeibal nehtoholal, shan kawalo hincha is aloh wach ane, chiakayin, shikomam Dios. Paltata ayon ti yechon apnokin ayilal satak komam Dios eswishta keshwanab, ayok yop kulalhin, ayok chichon kulalhin, ayok le'ti alhin, kamchko beibal nehzechalis ane komam Dios, teshi komam Dios, jujes wishta keshwanab, teshi chamhin, Kawal oxalo chamheto, kama keshwishta keshwanab yutola komam Dios, kawal, kam, chichakul, hunsan komon bei balej. Shanayutu acham apóstol Pablo, chial baye creyente, bay Roma titol, kawal, warchute bis nabal, warchute bis beibal. Kashchoke bin ayel al satach komam Dios, ashka huno, shahambal tol kawal wach. Satach komam Dios. Ojil hun shayet iskan na balej ma iskan kul balej tolchi yaltek iskaneh komam Dios ayon yet hun sholanilti atakala versículo 3 yet Salmos 15 tishash kadi amak am chinawi ahkaneh awal hun shati eshwishta keshwana akun naoh ahkaneh ti lahan kalyeto hun akohle tial el que no calumnia con su lengua. Shiwil makrel china ane yin hunoksha makrel. Ahí en español shiashkati, ¿qué es calumniar? Calumniar es hacer una declaración verbal falsa que daña la reputación de alguien. Hacer mal al prójimo. Perjudicar la imagen de otra persona con envidia o egoísmo. ¿Cuál es wista que suena? Tolahuna o anestishi, aton walyechi yalon hunok makchel, hunok zetal tol manyeloch, yechi yet nehtoch, is beibal hunok shamakchel. Mayechi yalon el umal hunok shamakchel, yin hunok zetal tol manyeloch, lanan ya on dañar, is reputación hun shayet anemaildu. Awal nakti tishwal tsechwa neh naktilashi, awal ishti tsechwa neh ishtila, awal shalti tish tsechwa neh shaltila. Chikoli yalon eloch, asha pashep chichaon yaptu, kawal yel shakaltsyal hun makchel tu yalonep, paltatitok al china hoch, aton hun tu chi yalin español calumniar, chiyah aneh, ma hunsha makan shuthaloni chiwahwi qaneh akun anema wahom qaneh tu eshwishta qeshwana ayok toqtzet al yob yinis pishan ay en español shiashkati chisme chokpashun chiqon calumniati tol ak al okunsanti ahun san chisme tu hun san calumniati ma hun envidia tu hun chiq egoísmo tu aton waliskul vale anima tolay sholq inal. Paltay makchil creyente chibey vale hun santi. Shanayutu acham salmista David. Chioktu kanchaminis bey vale konob Israel yet paishatu. Ay que bien aloh omal. Ayo que bien na aneh. Ay hun chik envidia, hun chik egoísmo tu yinis na vale.
Kashchioche pasep choktohin ayel al satach komam Dios. Shanayutu acham salmista David mashnacha el yucham tol a komam Dios. Santo cham. Sak cham. Wajis nabal cham. Shanayutu ay visionin al cham. Yo walil war chut kapasep isbeibal. Lanan kok anhabi baneb chinawi ahqaneh. Ahunnaw ahqaneh ti eswishta keshwanab kauk am chichakul komam Dios. Akukolo mal Jesucristo. Mashial valle biskuibom ashkati. Chikama beni. Nuestro Señor Jesucristo dijo, amarás a tu prójimo como a ti mismo. Mateo 22:40. A Cristo Mashial ashkati. Kamkul neheb et anemail. Ashkabalchota kamkul nenaba. Mayal kan Jesucristo ashkati. Nah anehinet anemail. A yob kula liyenet anemail. A chichon kula lineb. A vecino manshio Jesucristo. Kamak kamkul nehshi. Et anemail. Ashkachota kamkul nenaba. Cheshut ko kamkul nenkoba. Eshushta keshwanab. Kawal chico ya ilneh koba, ¿verdad? Kawal. Wach ashut ko pichon koba. Wachut ko shion ko shil. Wachut ko chahon ko sat. Kawash kawal kam choche kapashchon yabi. Ay choche tol kawal wach ko kul. Chico taineh koba. Chihilbay chihay jajan. Kam choche itzetal chononi. Ato junto lanan ko kamkul nen koba. Tolab ash kawal shut ko ya ilnen kobati. Ash kawal shut ko kamkul nen kobati. Eswishta keshwanab. Kaitu chihut ko kamkul nen ebjet anemail. Y manas ebjet anemail tu chiko kamkule. Hasta eb ahkulok hinshi. Yo walil chiko kamkul ne kapasheb. Y la wayalon iskaneh komam Dios. Eswishta kaleshwanab. Shana yuhtu acham chekbeh komam Dios cham rey David mashnachah walel yuh cham. Tola komam Dios kawal warsh cham. A komam Dios kawal tohol cham. Shana yuhtu ay moh yok tohin ay elal satach komam Dios chi yo walil warsh kapashnab aleb. Ay talab ay chana ashkati quil zetal qimbey balne tokay makchel yok win talakushan kachik amak. Kawiel chala tokay makchel ayalon yeten. Paltata creyente ach ohtak na eloch tol yunin alach komam Dios ay shatok bi Cristo eban shana yuhtu a Dios chia exigir ayach chia exigir ayin tol yo walil wal shut konabal yo walil wal chihut ko beibal yuhtol tak am wal el shut ko beibal tshi isqaneh komam Dios eswishta keshwana. Dios odia la mentira. Atacalalon Proverbios 6, 16, 19. Al Proverbios 12, 22. Yuto la komam Dios. Kawal chiyah cham. Shiashkati. Kawal amchichakul cham. Atzetal. Ahunok zetal kawal amchichako kulesh wishtakesh wanap zetal chonyute. Ahunok zetal dol kawuch koyaha. Zetal shut kobachena. Hunbek chonel katan. Amchichako kul. Hasta tol ihan chilebi kokul yuh ihan chon shap yuh. Aichia ben ko cham hun oxet al mansha. Yo balok yo habil kun walbek chon yetneg. Entonces kaitu ya on komam Dios yeto kun sambei balehti. Chon apne oxatach komam Dios sin ayelal paltasha chiab en cham. Kawal yop yok ko habil. Yuh ako yop kulalil yuh chichon kulalil yuh. Nao ahkane yuh le tial. Tsechi komam Dios. Oxalo chamheto. Lanan mi haon ofrecer junko mi mantiin shaham bal chamtol. Lanan mi haon ofrecer junko mi maniltin y que shaham al bay chamtol kawal yin yel kastol wat. Kama keshwishta keshwanab. A komam Dios. Kam chichak ul chamhunsan komon bay balehtu. Y jun shashkati. Tan wal chiyetneh yamigo. Awal eswishta keshwanab. Hun shamakan kul balej. Chitito kine wach nabal. Tolmoh yapne oxatak komam Dios. Yutola kapash yul tiempo al. Cham salmista David. Ay kapash makchel. Tol kawal wach is nabal. Kawal tohol is beibal.
Rantol chichamashkati tan wal chiyetne y amigo, ni hace mal a su prójimo. Ay makchel tol y amigo ba, asha wal chiunej, yuhtol kawal cha junto is confianza bay, asha chiuna hok, chimel ok kulal is y amigo. Chitzalohi, chitzeu shakalieto is amigo tu, chiok shakalaka nin, palta asha yin is pishan, ay wal hun setal keshan ayik oh. Lana naun hunok setal yob yin is amigo tu. Chikan na hoku ba mahantumin ba is amigo tu. Anani awal hunok atumin in mahane. Okwak ayach. Wa shakal chutialo ni. Asha wal chunik. Kam shachia yun se chialtu. Ila wali lanan yetnen junto is amigo. Is amigo wali. Hunechi ek yetor. Hasta tolay bay chia la haxeta chlo yu hun makchel tu. Asha wal chune chimel sohok kulalin. Shanay chalon isqaneh komam Dios. Ayonesh wishtak kaleshwana. Bay Proverbios 3:29 shiashkati. Mancha kana on yob kulal. Yin mak kahanakawilal. Tolkam ismul ayach. Manchaga owal yeto hunok makchel tolkam sechach uteni. Awalesh wishta keshwana. Ta amigo juntu. Manchaga yob kulalin. Ta vecino ta kahanega katan. Manchaga yob kulalilin. Yuhtol shibil makchel. Yuhkal tol choktok iskashlan hunoksha is vecino yuli sitio. Chia con yob kulalin. Y amigo pash bayalo ni. Ajuntu kawal kam chichakul komam Dios eshwishta keshwanab. Ajuntan bei balehtu kam chia apoyar chan Biblia isqaneh komam Dios. Lanan kok anhabi yiban heb anema tolwach nabal. Tam wal chiet ne amigo. Kawal chitzalo hieto heb ay katan. Kawal wach kal chiuts nabal. Kawal tay bayjel kesh na si amigo bay. Okya mi mankulalin. Atong wal junti chichakul komam Dios. Y junsha kul balej ma junsha na balej. Chitito kine wat is nabal shiashkati. Tamwal chiyal umal ep kahanek atan. Ahí en español shiashkati. Ni admite reproche alguno contra su vecino. Atagala. Ya lo en versículo 3 y Salmos 15. Tamwal chiyal umal ep kahanek atan. Ajun aloh umalti. Ak alok yeto jun wahoh aneh. Ak alok yeto jun akohle tial. Palta ajun ane mawat isnabal. Kam chiyal umal ep kahanek atan. Kashkal yoh takzetal chek toch. Nan shol jun familia baitu. Palta kawal ais privacidad. Yinzetal chiala. Palta ay pashmakchel shintol kawal pe yin aloh umal. Tish wal set malek dohiban shalti. Tish wal hap set al mal wapti. Chimichah kol yalon eloh. Ahumakchel ashkatu isbeibal. Kam chicha kul komam Dios eshwishtak kaleshwana. Hunsha na balej shiashkatima. Hunsha kul balej tol chi ilchi okine tol wach isnabal. Moh yapnokin ayilal satak komam Dios. Eb chitzaloh kul yineb ayelap no Jehová yulsat kawal chia apoyar yet creyente al kawal chia apoyar yet iqbahwomal yutol shibil baich okto junti hin yet un tiempo alti eshwishta keshwanab aywal makchel chok kulalin hunok yet iqbahwomal tomasha chamtishkanin presidente al tomasha shaltishkanin presidente ail ayin kamchiwa apoyar tolap iqbah womyaloni paltalanan ya on yob kulalil yin yet iqbah womal paltatsechi isqaneh komam Dios kaiti eshwishta keshwanab tol awale warnabal shitol mohyap noksatak Dios heb chitzalo kul yineb ayelap nok Jehova bayulsat chalelap nok shinta ihunok makchelanan hitzonok bakatan komam Dios
kawal chitzalo yetok hasta tol chito iptzela y hun makchel tuyuj. Falta shibil makchel yet un tiempo al tol creyente. Tachia behtol aisha ikbe haljiban hunok makchel bay iglesia ma bay hunok congregación. Ihan shatol chap no kun yop kula lelin. Tatol chia behtol a hunyet señorita el tutol lanan shabiti in pista. Ihan shachia yop kula lelin. Tatol chia behtol anak tu lanan shawalheon yuhunak. Bitni yetok guitarra. Ihan shakal chia yop kula lelin. Tachia behtol anak tu may allahwi iskuyuhnak yin Biblia. Tola pastor pashialoni. Chia con yop kula lil ihan shachap nok sawen alin. Palta ahun san beibale ashkatushi am chichak ulko mam Dios yuhtol aeb anema wachna balti. Tol chi iptsi weeb bayeb tol lanan lahon ok yin yet Dios. Awales wishta keshwana. Ikun shana baleh chihilka prestegine wach isna balti shiashkati. Amak am chik esh isti chik al yun tse chiala kashk al chikanya la nyuh. Ahunti seguramente chijehan aplicar yin hunok negocio, ma yin hunok trato. Achwishta kachwana shik aneh Dios ashkati chikama beni. Tatol ay hunok a negocio chawarne, ta ay hunok a trato chawarne heto hunok shamakchel. Am sheak eshon se chala tamala huno ka precio tinani yuno ka kalnahi ak al yun se chaltu yutor shibil makchel malia huno is precio tinani ashayet yekal kabech okhana pas is precio nani mahshawa junto ashkati yuhtol kawal malina tol kawo yetsan lanwagon ayat shishak alaho ahunsan beibale ashkatu am chichakul komam Dios shana yuhtu achwishta kachwana a kalnahyum baitse chala tamalal huno ka precio ta igual huno ka trato shawan yeto huno makchel tutun a kalyun shin kashkal chachkan yala nyuh shiwalis khaneh komam yusti set yuhtola Dios chochecham chicheklo el yikemal yina beibal yinin beibal yinko beibal kamo khapchihetne lehkobaesh wishta keshwana. Y jun shachalis kane komam Dios ayon ashkati shiashkati amak chia tumin yin am yuka hohtaqel junti yeto que ruishta que ruana ashkaton tu ayul ko tiempo alti atran Biblia kam kapashcha chan yo walil tachakan ha bok yuka tumin aya derecho a kanon ha bok yuka tumin tu a Jesucristo mashialter yuhebnach mashalai kanun san talento bay ay wal kunnach tok al mashmuhkan ay toyet palta mashzula elnach yucham patronetu setwal yusham mahatok chenin mahanil shi chanchen yuka habok eswishta keshwana ay chialonis qanek komam diostikaiti kamshihaun aplicar junti de manera literal ayalonet a on cobrar haboks interesa tumintu palta mancha kachek iban shakala on cobrar yuh shakaltol ayashilal komam diosiula ab chakanon 50%, 25% paijunojet anemail tola iskaush nakil ajuntu am chicha kul komam Dios. Chikama benachwishta kachwana am chicha kul komam Dios. Ijunsha getislahu bal shiashkati kashk am chichon ba yinle titestigual yine kamismul. Shibil makchel chi sais testigo kashchalon ashkati anani okanin testigo ay walhunin problema ay walhunin kuskul al yetok nakti anani okanin testigo kachintohlanek shihun makchel tu chalon ashkati paltatseshi isqanek komam Dios achwishta kachwana kam chachona ba kam chinchonin ba kam chikochon ko ba yin le ti testigo al yuhtol atzet al chihil yetok kosat atom wal juntu tolkau yo walil chijala palta alzet al tol chonman la yi chala hunok tumin ayi ni wal shila zet al shek tok baidu asan tol chonkui la yi tish zet qotalon tila asan tol kachintoh la ne adios kam chichak ul hun san beibale ashkatu
especialmente hay un creyente on shati, kamo japak incho no kin le ti testigo al, yutol shibil makchel, tol ayok ikbehal yulis ab, shibil makchel ayok inunok ikbehal yinyet Dios tol miman yaihi oko, chao nok bayin le ti testigo al, chitzalo Dios yeto konuk makchel ashkatu chana, am chicha ul komam Dios mayal halma y ashkatol ay habil yul sat Dios. Ahí chalon Jesucristo vai una iglesia vai Laodicea atakala yalon vai Apocalipsis 3 yashkati o keshin shaye eloch. Mal halesh wishta keshwana ba hungzetal yop chiyap kocham ma yop yok habil chihabe ihan chilebi kokulyukash ihan tol chikon shabi kash kamkalta chako kulchon ay hikatan hungzetal tol ay habilashka hunok kamnak no. Chichako kul kolowa ikata hunok kamnak no chana kamaj kawyop chihabej ikaitu chon yotilo no komam Dios eswishta keshwana tatola wal hunsan bei balesti ayokhin kashyuni nalona komam Dios haloni kastol kon oknah pashin ailal satak Dios haloni jamás okchalaiko ailal yo komam Dios eswishta keshwana yuhtol a Dios Santo cham, warcham, tohol cham, yo walil, kaitu, chihut ko beibal. Manas neohyuls tiempo alep kono Israel lanan ya alay hunkuy balehti. Patalanan kapashial la ayon yet hun tiempo alti como iglesia, como creyente en Cristo, yo walil, war, chihut konabal ko beibal. Ila walili iskulbal. Ila walili hun san beibale mo ko beibale ma contrel tol chihia kan Dios it kun tiempo alti eswishta keshwana. Ait un tiempo alti chonok ailal bais templo komam Dios. Paltai hun kual o kon wahna okok tolok hil walokin komam Dios sikli bile eswishta keshwana. Shanayutu a Dios ya exigir hun san toholal hun san wach beibale tihin yuhtolacham Yel toncham, tohol toncham. Asha is resultado al shiashkati eswishta keshwana versículo 5 chikama benshin. Amak ashkatu is beibal yel wal kambak inok aik ayo. Kambak inok bek lailo yin yuh Dios. Yuhtola Dios. Chitzalo yeto keb. Tol wat is nabal, wat is beibal, kamok aloh kumalyin, kamok le tialyin, kamok nauh auk anehyin, kawal ay yin yelalil, kawal chi beibal nehtoholal, kash ay hunchich integridad yin, ahumakchel ashkatu, techis aneh komam Dios, kambakin, ok ay kayo, kambakin ok bek laylo yin yuh Dios. Acham salmista David ti shiashkati pai Salmos 37:25 chikama benachushta kachwana. Kashkal aymak okya on yob kula lilen kambakin okbek lailowen yuh Dios. Salmos 37:25 shiashkati. Hay en ti mashwil yet mashintito kinach ehal. Ashatinani ichaminsha paltak ambay mashwil yin hunok anima wach nabal tol mashbech laikan yuh Dios yin etne kulal tan walay bay mashwil yin yunin alep wach nabal tu anon low ba tilachna wale swishta keshwanab tolais is resultado al aitzetal ibilok yuh hunsan ikemalti. Acham salmista David yin shakalis icham winakil según chunkuila eltech acham rey David kawal sach shakal shilis holom tal vez ya tiene unos sus 90 años kashchialon ashkati ayet mashintito kachehal mashwil al tzetchi el yunen neb ane mashi ashatinani ichaminsha paltak amba ishwil yin hunok makchel tolwar isnabal mashbech laylo yin yuh Dios. Tan wal yunin ale ay bayok ek anon low batilachna. Akay tay hun bendición ay hun yashi lali bilo keshwishta keshwana.
manas neojiban nakmamej, manas anojiban ischuchech ay kay hun yashilalti, hun bendición ti, paltatol chitzakay toje, y chiquinej tzakay toje, uninalej, yu hun bendición tu, yu hun wach nabalejal tu, yuhtola Dios, kawal chichakul, heptol wach isnabal, kashkambain, okbeklow cham yineb. Kashkalela bayhu mundo te shwishta kashwanap kawal shiwil zetal chehayu hiban, falta Dios, ay jeto. Shanatun walhun sambei balesti chiyoches Dios hin yetun tiempo alti shwishta kashwanap. Hohta genhekelog, tola komam Dios, warcham, toholcham, shanayuhtu ayonti yo walil warshut konabal, warshut ko beibal, más en el tiempo. Conatech zet mashial cham apóstol Pablo vaye a Éfeso, Efesios 5:25 shiashkati, a Cristo o hayog, yuhun iglesia, kam habok istak nagil tol kawal wat. Shanayuhtu eshuishta keshwanab yo walil chiha preparar koba, yo walil chonay yin santidad ashka bay chichakul komam Dios. Yetwar ashka tu ayetok hay Cristo con ulioni, o con toj yetok cham. Shana o komam Dios, chokal hetok, yetun tiempo alti eshuishta keshwanab, ko veikul nel koba, in veikul nel imba, talakushan ay bay kamwal chike hun sanset al chial kanes Dios ti ayon, ananishin ashkayalon cham apóstol Pablo, hak ekhip hunen wach ilal, hak ekhip hunen toholal, ashkabay chichakul komam Dios, yetwar kawal chitzalo komam Dios hetok. Ao kapcham, chiayashilal, iban eskane mayal kokuiti. Yo no jabi.